Abamenyi gusabonjoreri bechiro ya Kiogoro iyo gotoka ime ward ya Kiogoro ibunge ya Nyaribali chache ya kaunti ya Kisii ritukulia lero niko banyaka bagwestokia na kubolia koroserigwa echiro ya Kiogoro asanyaka bakubolia amagacho ya jangete ko bagakobekwa abu litangania nyaraka bagakurushgoro iliyokurwa libaga libogachi bwechire yo muligito Pius Mosito byogo namange Anye chire yendi ya inyore tukorukare angaga otubwate chire nene imanyekanete Kenya ingima igaiga ntobwanja besa chisire bosa cheserikali egento mune gota kabe koti ga ine chiro egento kia hauti echire bekwe umwachuguriria no kumyongani kongochera kurwa segetigie chiro ya Kiogoro iyo gotoka ime ward iyo ebunge ya Nyaribali chache kaunti ya Kisii chinga kibono kumyongani go abonchoreria ne mono kurwa somo cyo Kiogoro banyana ko bagochamo bunenchere ya myogo sangereria ibirengererio byo kwagachirwa echiro kurwa sensemega echiro nera echiro ejombe njara beta igasinya abangi na babange torega iga Nato na botora itabani lakini akaene pinga imokore biashara echinga kimaga yo kuona ne committee abanyana ko bagukonera ne mono igoro yo konyorobo konyi kurwa as national government yiranya ko bayiko bagachire chiro kurende abantu abange niko banyana ko bagukonera obolemo obutanyana ko buko toka ne mono asuko gacha chinga kibono bakeire nyombe yere mayaga ne gigahiga nabo byekorekana yachake kugwa sebire biga ekagere goche kuwaga chokoba ekot niko bono ibirengeri obanyana ko bikuru gwa senseme kurende asena mbenene barekane buna niko batagete ane mono nyombe gotagoro nabo igo echiro kwagachwa ayemo asayemo Mede tari de kwambo osire cyale ya Kiogoro market iga agatuachire buna abanyabiashara ba Kiogoro ene committee yare tuitene nera abanyabiashara na bale igo tore tuachira asenge cyo kwagachirwe chiro chibe sanjiri cyachira national government tete twagachire chiro 70 million bono igo tuachira tore maminje nyombere maega eta goru ya gatetwe maminje ya committee ya Kiogoro chiro eta gorwe twagajirwe chireyo esengenjo ndoko siri 70 million asengenjo irirono rire me maega gadi tabwatigasi bono twachira toko gikeri enyombere maega eta gorwe twagajirwe chiro Gurugurija ni Matimo agenda umukonyi wa Madam Muridia Kiogoro market imambie ngiya togo chane amate ya Kiogoro kwa chumura abanyabiashara na abantu bonse ba Kiogoro goteba nyomba nere yabege Kiogora undatamanyiri yagotire egenderete kugwa asengenjo yoburayo buya bwa serikali ya iterekero go bono iga bo mochumbo ito uitwanchete bwanchire gotoroserie echiro ya kisasa ekororekana buya jegnara goteba neki we are receiving funds from the national government which I say county ito and Kiogoro has happened to be chosen as a market which by the national government. Ito basa kwirira maega na kintu bichikoti ga chitato konya saboni ga sengencho ya taokire and very if nato nyechi nga ko chakraboni ga tego chukokuru boni ga so ndege ndenda debe abana yuti abange mare mate ga ari batabwa DS bacho bakole biashara abantu mbare chirongo bekwerega to bekuruba ke wifi abana yuti bakole gasi online bazare ko ni bintu byabo bone gento tware ko ire ne ringa mbiya mona e government ya torete ire chiro gaiga aesto ko beke chire gento kereke bekiro oronga ne koti ekitole maminja tutamanyeti moroche muna mokerigerere tiga nkegenderete ko gaste yote keokora bono tuetiri twensi pimune committee na abanyachiro baito bari tokoranga egento ekekebe kuse mara mocha echire bekuoro egiye gochikokonya abangina baito na inde none kegoria ekege kurumaega kegochikonyara kegokonya kambi ya mona Kuripoteria egitasini kyagetembe masa mukuru gigaiga ensemo yechiro ya Kiogoro egotoka ime Nyaribali chache kaunti ya Kisii igonkoro kwa Pius okemwa byobo